Talofa Samoa, malpuleanga e lau mai moa whaafonga. Ma lor soi fumanuia, le u tātou to ai mai foi tā walunga o ngā ruenga o le nei vai aso. Ma lor tau atai ma lor ngā rurue. Ia e o maia, si u tātou toi whaafoi le whaafatai le tua. Ia o no nana puipuinga, ia i tātou le nei vai aso. Tātou amatai i le suafa mamaro le tua le tama, ma le alo, ma le nganga pa ia. Amene. Ua oli lava lo loto i le alii. Ua wha mawalunga ina lo nifo e le alii. Ua o mautali ai i e ita mai. Le atua lo mātou tamai. Mātou iai le mātou tāpua inga i le nei aso. Mātou wala au lava i le wanganga e a wina mai. Ni ia wha mamalu mai le nei tāpua inga. Na ialu ma le mana lau upu. Ina ia ulu i whilingalo ma loto o le mātou atunuu a maiso le mātou puleanga. Le tāu o le nei aso a maiso au a fionga fola. Na ia mātou sava vali maola ai i o mātou o langa whaale aso. O le mātou te taro leo o mātou whai alatu i a keriso lo mātou walii. Amene. O le a tātou pesea le tua i lona vi inga. Fatasi le li moutou o le folfolanga ma le evangelia pa ia a Luka le ali ia vi ia oe. Evangelia a Luka i lona mata au pue lua. Fola mai le fai upo e fa se furu ma le tasi e o atu le lima se furu ma le tasi. O le manatu au tu o le tala le lei. A o lona tina ua taofi ia mea uma i lona loto. O Yerusalema o na mātua i lea tausanga ma lea tausanga i le tausaminga o le paseka. O i ona tausanga e se furu ma le lua. O na wa e leo i la tau Yerusalema e tusa ma le tu o le tausaminga. Uma vae o na aso o na fo i mai leo i la ua. A ua nofo le tamo o Yesu Yerusalema. A ele i loa e lon ta ma lon tina. Whate i la ua o i le au malanga o ia. Wala po tasi i le ala, na la sa ili le i ata ia i lo la ainga,
ma e na lātou masani. Ua lei loa o ia. Ua lafo i atu Yerusalema o sa ili i ata ia. Ua mawai aso e tolu na la maua ile o ia le malu malu o nofo i tonu le au o ao. O loo whaalongo longo i ata i lātou. Ma tau fesiri i ata i lātou. Ua matua ofo umalava e na whaalongo i ata i lātou. I lona poto mana upu e tari. Wala ofo ina wailo atu o ia e ila ua. O na whaiane leo o lona tinga i ata ia. Lau tā mai. Se ale mea ua e whapea mai ai i ata i maa ua. Whauta. O i maa ua malau tamasa ma sa ili lava i ata oe ma le tinga. O na whai atu le o ia i ata i la ua. Se ale mea te lua sa ili mai ai i ata. Lua te leilo e te tau na o i le whale o lau tamasa. A ua le langona i la ua le upu, ua whai mai ai o ia i ate i la ua. Ua lato o ifo mai la ua, ua o i Nasareta. Ua ana o ia i ate i la ua. A o lona tina, ua taofi ia mea uma i lona loto. O le tala le lei a le lii. Ia vi ia oe le lii, Iesu Keriso. Masani on tatu whaalongo, ma wawa i fo i whaasalaunga i lunga o penga ta whailangi, ma lunga o televise, o whaasalalau ai se tamaititi o lei loa. Mai le tau mate, le mawhatia ma le loto popole o mātua, i le tau sa ilia, pe o feo iai le la tama. Evangelia ni aso pe un tatu whaangolongo iai, o loo whaamatala mai iai le tala i le tau sa ili ai e Maria ma Iosefo o Iesu. I le sefulu ma le lua o tau sango Iesu, no ai mo na mātua i le tau saminga o le paseka i Jerusalema. Ina umaea mo toi foi. Le mawai le aso e tasi, ai fatu ai loa e Maria ma Iosef. E le o iai Iesu i le au malanga. Na popole Maria ma Iosef. Na mafatia. Le ala le na toi fo ia ia Jerusalema. Se i tau sa ili mai Iesu. Awa ua lei lo o ia. E leo tā ua maini no fuanga nā ngā i ele sa ilinga. Ai whai mai na mau atu ina umawai aso e tōru. O lo i tutono le maru maru. O lo loto roto i tutono le au o ao. Ma whaalongo longo. Ma tali a la tō fesiri. Na mou ese la ngona popole ma le mawhatia o Maria ma Iosef. Ina ua la mau atu Iesu le maru maru. O whaafisa ngai mai ma le au au au. Ai whai mai na matua i ofo i la tō. I tali na tali a Iesu. Na tali ma le poto. O na whaiane leo Maria. Lau tā mai. Se hale mea ue whape nā mai ai a te i mau. Whauta o i mau ma lauta mā sa ili lava i a te oe ma le tinga. Ai hale tali mai Iesu. Sa ele mea na o lua sa ili mai ai a te. Lua te leilo ea e te tau ona o iai le fale o lauta mā. E mamafa le tali Iesu. Masalo ano se isi tina, ua vau ngā tae leita.
Peitai, fai mai, e le iai se fōlinga le fia o Maria i le tali Yesu. Ai sa ria tāo fiofi, ia mea uma, i lona loto. E aso le nei u whamaluina le kalesia, le fina ngalo ma o Maria. Le fina ngalo ma le o Maria, e ui ina ese ma mafa le tali mai alantama i ateia. Ai sa ia whaalo longo, ma le file mu. Ma lona fina ngalo sa tatala, ma le tali tonu atoa, i le atua. Olo tato iai i le lalolangi nei o naso. E le ngata i le sawa le olanga. Ai ese le vevesti. I whaati nonga ese. A vele ma mafuanga ua mauanga tai ni awa noa. O tangata se i whaalo longo ai. Se i maua se awa noe e file mu ai ma tatala lona loto i le atua. O le whātai ta inga lea wa au mai alo tātou tina pa i o Maria. Ia tātou whātā waina ni mea o loo whila ngalo i ai le atua. O ni mea fōlinga mai o se miste lio. Ai ta tala i ai o tātou loto ma le whātua tua. Tusa lava pe tātou te le malamalama. Tusa foi pe le longo le lei se tali au mai. Ai whaamua mua pea le alofa ma le whātua tua. A o ina lu tauina i tātou i tofonga ma whaate i ai o tātou langona. Ini tātou fuafuanga wa umana whaatatitia. Ai peita i ane wa sui ai le mawhatia ai o tātou loto. Le whaate i ta inga leo au mai Maria. Tātou pei o Maria. Le tatala o tātou loto ma tatalo i kalsia o le atua. Ina ia wha malama lama mai e ia o tātou mawhau maloto. Manatua. O le whina ngalo Maria, sa ui mai ti ngā ma whaingata. Ai o lona tali tonu a toa i le atua. Na whaingofi ai o na ia talia mea uma. Ai fo e o hai whaingata o le tali Yesu. Ai whai mai sa whalo longo, ma tā ofi mea uma i lona loto. O leala, i a vea ai o tātou loto o se nofuanga te talo. E a fua mai ai le loto ono sai. File mu, alofa, ma le whātua tua. Fina ngalo mai o Maria, tālu sie i mātou. Amene. La tātou talo, mo moli Samoa, ma le tātou puleanga whaake pik po Samoa pia, i le fina ngalo ma mao Maria. Le tātou toru pa iae, e te soifua pēa mai te lofa e whaavavau. O le whātua tua o mātou mo moli atuai Samoa, ma le puleanga whaake pik po Samoa pia, i le fina ngalo ma mao Maria. Mo lana puipuinga, mo lana tausinga. E ala i lantu o lalo whaatina i luma o lau nofo ali i mamana. O ia o le tamaitai o lau whiriwhiringa, nasa saa iai lo o lofa e tāpena ai o ia. Mo le whanawina mai o lo mātou mesia. O lona alofa mo lona talitonu a toa i a te oe e le ma whaamatalaina. Whaamalingi mai le whaoloanga o le tōngiola i a Samoa mo lo mātou puleanga. Ono lana whaatau ana watu. Mariae, o oe le lale lei o le fōfuanga. Le aunga whaapai o le tōngiola. Mātou te whaatou se atu i lau fina ngalo mama.
Ona o taimi o mātou tui o ngai lo whirangalo. Ia mātou tau e munga mo lo mātou le wha alo alo. Talia mai sa moa mo lo mātou pule anga I lo whirangalo mama. Mamanu maloina mo I mātou le fua I fua. E mātou te ola wha maoni ai lo mātou papati songa ma lo mātou wha vai. Tai saunga le muatu I mātou uma wa wai le nei whai ngā malanga o le whātou tua. I le manuia e whaavavau o le mālo le atua. Whina ngalo mai o Maria. Tālo sia I mātou. Amen. Tuma o mai alo manuia le atua. Ia I mātou ma le puleanga. Sa moa lo mātou atunua meisa le lalulangi atoa. Le lofa ma le anga le leo lo mātou li o Yesu Keriso. Ma futeina I pe mātou e lou lava nganga pa ia nei o le whaavavau lava. Amen. I le suafa le tama. Ma le alo, ma le nganga pa ia. Amen.